Райсом гом кӕны форум Машук-ы фыццаг фӕлтӕр. Цӕгат Кавказы форум баст у бизнес, ног технологитӕ ӕмӕ карьерӕимӕ. Цӕгат Ирыстонӕй сӕ проекттӕ равдисдзысты 89 адӕймаджы. Уыдонӕй бирӕтӕ форумы архайдзысты фыццаг хатт. Уӕлдай ахсджиаг сты ӕмбырды социалон проекты арӕзтад. Статистикӕмӕ гӕсгӕ 100 процентӕй 90 проценты се ргом сарӕзтой социалон фарстатӕ райхалынмӕ. Проекты хсӕн мультипликацион кинонывтӕ ӕмӕ иронау чи дзурынц, ахӕм хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн. Ӕрыгон амалхъом адӕмы фӕнды адӕмон сфӕлдыстадыл дӕр сахадын. Форумы архайджытӕ ацыдысты цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕн, тренингтӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ Машуккы агъоммӕ сарӕзтой федералон эксперттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ацы аз форум фӕдӕргъвӕтиндӕр кодтой. Дыууӕйы бӕсты дзы уыдзӕн ӕртӕ фӕлтӕры. Дыккаг баст уыдзӕн адӕмы хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ социалон фарстатыл бакусынимӕ.